Kuv xav tias kuv mam los ua zaub mov los tau. Tsis txhob npau suav kiag, tsis muaj leej twg xav noj koj cov mov ib los kiag li. Tsis has tus dev nyob rau tsev twb tsis xav yaim, leej twg xav noj koj cov mov? Hmo no wb haus cawv toj, Xauv Naj lub txom. Li kuj mus tiag, mus los mus ntag. Las Yej, koj hais sav, twb muaj poj niam lawm tseem tuaj zov tsi na koj? Yuav nrog nws nyob tau li cas? Kuv twb tsis xav pom nws ntsej muag li ne. Koj tseem yuav hais dab tsi li koj? Nej twb sib yuav lawm ne, yuav tsum ywj nws siab thiab los mas. Yog los mas, kuv txiv yuam kom kuv yuav nws xwb, cia nws txom nyem tom tsev, kuv tsis quav ntsej nws hlo li na. Yog li ne koj ua li cas na? Kav liam nws, kuv mus nrhiav kev lom zem ywj nws siab xwb. Yog li no koj tuaj zaum qhov no dab tsi mas? Kuv xav coj koj mus saib ib qhov chaw, yog hais tias koj mus txog qhov ntawd lawm mas koj yuav tsis kam rov qab los tsev li na. Nam niag kiag na, yog mus kiag kiag tuaj mus saib zoo. Nws tig ntsej muag rau sab tod, ntsis twg los saib los kuj tau. Ne, tig los lawm ne. Txaus hlub kawg thiab yog. Cas sawv tsees cuag tus tsob nroo qhuav li xwb. Yog li cas lawm na tam sim no npawg? Yog li cas lawm? Zoo nkauj dhau lawm, ua kuv nplooj siab tshuav nres xwb na. Zoo los. Tam tseeb tsis paub hais li os yawg. Tiag li, ua cas tseem yuav hais kuj mus tham xwb, dab tsi mus tod xwb. Mam li rov qab tuaj dua los tau lawm na. Mus. Siab tseem nqaij dhuav thiab xwb tiag ces. Ua li cas Yau Tis, tab tom xav dab tsi na? Thov zam txim, kuv xav nyob ib leeg xwb. Kuv to taub koj cov teeb meem zoo, kuv kuj yog ib tug poj niam. Yau Tis, txoj kev uas ncig cub tag xya zaus ntawd pom tau tias nws kuj muaj nuj nqis heev, tiam sis nws kuj yog tug neeg zoo thiab lauj. Nyab, koj tseem tuaj lawv phab thiab puas yog? Nyab, tsis muaj pov thawj yuav ua cas ntseeg tau? Yog koj xav tau pov thawj, kuj ntsia nws ob lub qhov muag, koj yuav pom kev hlub siab dawb paug. Nws cov lus kuj yog qhov tseeb xwb. Yog muaj tseeb tiag, cas kuv niam tsis pub kuv nrog lawv nyob? Niam xav hais tias nws yuav tsis muaj cuab kav hlub tau koj, yog tawm ntawm niam mus lawm, niam thiaj li muab koj khuam cia xwb no. Mloog na Yau Tis, tus txiv yog txoj kev hlub loj tshaj plaws. Tab txawm muaj txhua yam zoo los tu ncua tus txiv txoj kev hlub, ces piv tau lub paj tawg zoo nkauj, tiam sis tsis tsw qab dab tsi hlo li. Nws yeej tsis muaj nuj nqis dab tsi hlo li Yau Tis. Koj puas paub, koj muaj hmoo zoo kawg, koj tau tus txiv hlub koj thiab ua siab ntev nyob tos koj ib leeg xwb na. Koj yuav coj mus ua dab tsi na? Koj yuav los txob ua dab tsi? Qhov ko yog kuv li lawm. Txhua yam khoom uas nyob lub tsev no koj yeej tsis muaj feem xyuam li. Kuv los koj tsis txhob kov kiag thiab. Tso, koj txhob hais li ntawd mas. Koj xav tau nyiaj txiag yeej meem coj mus thov saib lub ntuj es tsis txhob tso kuv pov tseg. Kuv tsis tau lees paub hais tias koj yog kuv poj niam hlo li na. Kuv mam ua lub me siab ntuj ntev es kom muaj ib hnub kuv yog koj me nplooj siab. Tiam sis kuv nplooj siab twb muaj tug lawm na. Nws yog leej twg? Xauv Naj. Xauv Naj, nws yog leej twg na? Yog tus neeg uas kuv hlub, kuv tau muab kuv nplooj siab cog rau nws. Ua dab tsi li no? Koj muaj poj niam lawm, koj tsis tsim nyog yuav hais li no. Koj tsis nyiam kuv los? Kuv tsis yog hluas nkauj thiab kuv tsis zoo nkauj los? Kev hluas thiab kev zoo nkauj ntawm cov poj niam puav leej muaj nqis, yuav tsum ua rau txhua tus txiv neej kom nplooj siab qaug lais. Tsis hais pob zeb los pob ntoo nplooj siab los yuav tsum qaug lais. Cov kuv hais no yuav tsum yog. Thov koj tsis txhob mus sab nraud puas tau? Vim hmo no yog hmo hli nra, yog hmo yau mov, yuav tsum pom tus txiv ntsej muag thiaj noj tau mov. Tsis tau xav tias koj yog kuv poj niam, koj tsis tas mus teev ntuj rau kuv hlo li os. Yog koj xav npau suav tias kuv yog koj tus txiv no, koj yoo mov kom tuag los tau. Tij laug Los Yej, yog koj sav? Yog los mas. Kuv tuaj ntawm no yog thawj zaug rau kuv xwb ntag. Hmo no yog hmo cov poj niam teev ntuj, cov txiv neej muaj poj niam tsis tsim nyog yuav tuaj rau qhov no, vim yuav tau yuav poj niam siab thiab. Kuv xav pom tias koj zoo nkauj npaum li cas, yog koj coj txoj saw no. Yog txoj saw no yog koj poj niam li, cia li coj rov qab mus rau nws, txhob coj tuaj rau kuv zoo dua. Hmo no yog ib hmo tseem ceeb, yog hmo muaj nuj nqis, koj yuav tsum hlub hlub nws. Thov koj cia li rov qab mus tsev, koj txhob nyob qhov no. Hnub no koj poj niam tau yoo mov tas hnub, nws mus teev ntuj thov koob hmoov rau koj. Tau pliag, koj mus twg? Kuv yuav mus tom tsev teev ntuj, hnub no yog hnub teev ntuj thiab. Tsis qhuav ntseg kuv li ne. Tas tseeb. Koj ua dab tsi li ko? Hmo no yog hmo teev ntuj, tsoom poj niam yoo mov tas hmo kom tau hawm tus txiv txhais ko taw, thiab thov Yawm Saub foom koob hmoov rau tus txiv. Koj, kuv thov koob hmoov rau koj. Thov rau kuv los? Koj yog kuv poj niam los? Koj tsis xav tau li ntawd los? Kuv txaus siab koj ua kuv tus txiv, kuv thiaj teev rau koj, txawm koj tsis hlub kuv los puas chawj. Koj thab kuv heev hwv lawm. Koj tsis txhob xav hais tias kuv yuav txais koj los ua kuv poj niam sai sai heev. Muaj ib lo lus hais tias tus neeg yog tau ntxuav plig lawm, tus ntawd yog neeg dawb huv. Kuv xav tau koj txoj me kev hlub los kav kuv siab, seb puas yuav dawb huv li tus neeg ntxuav plig ntawd. Kuv kev hlub yeej tsis muaj nqis rau koj kiag. Koj lub suab hu nkauj ua rau coob leej lub neej piam sij tas los lawm ntau, koj tsis nco los? Koj rhuav luag vaj tse, rhuav luag kev hlub coob leej tas los lawm. Twb tso pov tseg tas los mas, qhov tseeb tiag tsuav kuv tau ua koj tus poj niam xwb. Poj niam zoo Hira, zoo siab muab lub siab rau, tab sis Hira tsis muaj lub siab rau cov neeg niam ntiav. Yog li ntawd, koj cia li khaws koj lub phaj tawm hauv lub tsev no mus. Ua zoo nraug npaum koj yuav mus cuag leej twg na? Kuv yeej tsis txoob na, kuv yuav mus xyuas kuv tus me nplooj siab tsuag tsuag los tsuag tsuag. Poj niam xwb na, peb tsis mus yuav na. Los ntawm no, los ntawm no, los ntawm no. Nyob zoo, nyob zoo, hnub no yuav coj tseej paub mus dab tsi? Yuav mus coj kuv me nplooj siab xwb. Cas tsis hais paub li, puas yuav kuv nrog koj mus? Tau lawm os, tsis paub xyov tseem coj laib tsis laib thiab. Cia hnub saib los saib puas laib tso na. Los laib mam qhia koj paub na. Yog li no nqa qhov no nrog koj mus. Tsis tas nqa tej ko los li os, peb mus chawj mus thov xwb os. Ua li kiag muab cia. Yog li no lwm hnub tiav no nqa ib qho dab tsi los rau kuv noj thiab na. Ua li kiag mas, thov sib cog kev phooj ywg. Ua li kiag, sib ntsib dua na. Tsuag tsuag peb mus tau lawm. No yog dab tsi no kuv niam? Ntawm no yog koj lub neej tsav tsheb tog tog twm, tag nrho yog muaj 100 phav rau koj na. Ntuj ntuj, kuv tsis yog tuaj nqa khoom plig na, kuv tuaj thov koob hmoov ntawm niam thiab coj kuv me nplooj siab rov qab xwb na. Kuv tsis xav nrog cov neeg zoo li koj hais lus, koj cov nyiaj khiav mus txhob tuaj thab kuv tus ntxhais ntxiv lawm. Kuv niam, koj muab kuv tus poj niam ntaus nqi ib nyuag pua phav rupies xwb ntag los? Nws tsis yog tsiaj txhu es yuav muab twv muag tau, nws yog hmoo zoo los ntawm poj koob yawm txwv, kuv yuav muag tsis tau li na niam. Kuv yog neeg ncaj lauj. Neeg yuav fwm kev ncaj ncees xwb tsis tau. Koj xav tau kuv tus ntxhais heev puas yog na? Kuv sim nug koj seb koj cia kuv tus ntxhais nyob qhov twg na? Neb no dab tsi noj nyom los? Koj coj nws pais nyob tom tsev npua qias neeg ntsuav xwb los? Koj sim hais rau kuv soj. Hais txog tej no koj tsis txhob txhawj xeeb na. Kuv yuav cia nws tau zoo chaw nyob, ntuj foom kev sib hlub rau wb lawm na. Kuv thov cog lus hais tias kuv txom nyem los kuv yeej tsis pub nws tuag tshaib na niam. Hais rau koj paub tias yog kuv tseem muaj txoj sia nyob yeej tsis muaj hnub koj tau kuv tus ntxhais kiag li na. Ntawd los, kev ua tshoob kos twb yog ob tog yeem thiaj li ua tau. Kuv txiv cia siab thaum kawg hais tias kom kuv coj kuv tus me nyab mus txog tsev, kuv thiaj li muab kuv txoj sia los mus pauv es thiaj ua kom tau raws kuv txiv lub siab xav. Koj tus neeg ntawm ko tsis txhob npau suav kiag. Ha! Tes kuv kuj muaj ib yam thiab tiag. Tiam sis kuv xav tias niam tais thiab kuv niam yog tib tug xwb. Kuv yeej tsis tsa kuv txhais tes ntaus kuv niam ib zaug li. Niam, txawm li cas los koj tsum nug yawg Tim seb yawg Tim puas yeem tso mas. Tsum kiag, koj tsis muaj cai los tawm tswv yim hauv lub tsev no, niag neeg yaj sab koj. Me niam dab laug, koj cov lus no yeej tsis muaj cuab kav ua rau cov neeg ntsej muag vwm no to taub hlo li os. Koj tsis mloog kuv hais kiag li los? Niam, niam, koj tab tom ua dab tsi ko? Koj yog kuv niam tiag tiag na, koj tseem xav kuv yog poj ntsuam thiab los? Yawg Tim, koj hais dab tsi li ko? Tab tom hais rau koj mloog tiag niam, niam xav tias kuv yog khoom ua luam no, ntaus nqi nyiaj txiag rau kuv ris ua rau kuv poob ntsej muag. Nws hlub kuv, nws hwm kuv tas li kuv yog tus poj niam tiag tiag. Nws hlub kuv ua rau kuv muaj nqis ua neeg nyob. Nws cov nyuag lus dag no xwb tseem ua rau koj qaug qas thiab los me ntxhais? Tsis yog niam, hnub no ua rau kuv xeev xwm lawm. Hnub no kuv tab tom yuav tawm ntawm lub tsev no mus. Kuv yuav mus nrog kuv tus txiv nyob. Tsis muaj leej twg tawm tau hauv lub tsev no mus yog kuv tsis tso lus. Nej txhua leej yuav tsum mloog kuv lus, koj puas to taub? Txhob npau suav kiag kuv niam, kuv loj lawm, kuv yuav mus qhov twg los xij peem kuv. Nco ntsoov tias kuv tsis tau yuam kev, tab sis hnub no kuv yuav mus tom kuv tus txiv lub tsev xwb. Koj vwm los ua cas? Tos pliag tso, nws tsis yog tsiaj na, tsis tas yuav los mus siv dag siv zog li no. Kuv yeej tsis pub leej twg ntaus kuv tus me poj niam ib zaug li na. Ntxim hlub luaj. Wb mus tau los tsis tau na? Kav tsij kwv nej ob yag txha mus mas. Tim nyab, kuv mus lawm na, thov foom koob hmoov rau kuv thiab. Kuv yuav ua kom kuv tus kheej kom tau zoo ib yam li Tim nyab thiab. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau neb lub neej, thov kom neb lub neej zoo mus tag ib txhis. Neb mus tau lawm, thov neb sib hlub. Nco ntsoov pw. Ub, nyob zoo yawg hlob Thaj Xeeb. Puas tsav yam tiav tag los? Puas tsav yam tsis tiav kiag, nyuag dev His Las ntawd nws niaj hnub ua rau peb nrhov nyo xwb na koj paub. Tam sim no nws xav tias nws yog tus loj lawm no na. Tus laj uas ua koj nkag qhov taub ib zaug ntawd na, tseem vwm ntsuav mus hlub niag His Laj lawm thiab tiag tij laug tiag. Peb tos koj tawm los ua kom ti nplawm daj xwb. His Laj, hnub no kuv tuaj kuv tsis yog tuaj nrhiav plaub nrhiav ntug, tab sis kuv tuaj daws wb tej kev chawj kev chim. Thaum kuv nyob tom qhov taub los kuv kuj hnov koj lub moo dov lug thiab. Yog li ntawd kuv thiaj li xav tuaj tsa koj ua tus loj saib tag nrho peb. Yog li ntawd, koj puas txaus siab ua tus loj kav peb thiab? Yog koj txaus siab, koj nrog peb, peb yuav cia koj ua tus loj. Tshav puam. Yog lawm Txhiaj Xeeb, peb sawv daws pom zoo kom yawg His Laj ua tus thawj coj lawm yav tom ntej. Tiam sis nej thiab kuv tsis taug ib txoj kev. Nej nyiam huab cov neeg pluag, caij tsuj cov neeg txom nyem. Yog li ntawd kuv tsis pom zoo ua nej tus thawj. Kuv nyiam pab cov neeg pluag, yeej tsis tau kiag na Txhiaj Xeeb na. Tiam sis kuv zoo siab ua raws koj qab ne. Xav kom zoo na. Kuv xav zoo mas kuv twb txiav txim siab, kuv tsis xav mas qhov taub ntxiv lawm, kuv thiaj yuav ua raws koj qab. Yog li no kuv txaus siab ua. Yog li no yuav tau npaim npaj ib rooj noj rau wb, kom txhawb wb txoj kev phooj ywg no kom loj tshaj plaws qhov qub. Yog li txaus siab kawg nkaus, tuav tes. Tau kom siab nqig los? Tsis txhob tsim yus tus kheej li no. Xauv Nas! Thaum koj npau taws, koj hu kuv npe tawm li no, nws ua rau kuv lub siab kub lug. Koj los no ua dab tsi? Kuv xav tias koj muaj peev xwm npuaj kuv rau luag pom, yog koj muaj siab nrog kuv lawm na. Thaum wb los nyob ua ke li no, kuv xav koj txhob chim rau kuv. Ua cas tseem los thab kuv? Txiv neej tas lawm los pheej los raws kuv li no li? Txiv neej luam tawv lug, muaj neeg nyiam kuv coob tas zog, tiam sis lawv yog neeg nplua nuj xwb. Tej tus nyiam kuv lub me ntsej muag luag ntxhi, tej tus kuj ntaus nqi rau qhov kuv zoo nkauj. Koj yog ib tug txiv neej uas kuv pom tau hais tias yuav tiv thaiv peb cov poj niam raug kev tsim txom los ntawm cov neeg phem. Koj pab kuv zaum no, kuv muaj hmoo kawg. Koj ua rau kuv me nplooj siab niaj hnub quaj nrhiav koj, saib puas tau koj los hlub. Koj txawm tsis hlub kuv li los? Tsis nco kuv tsis tau li los? Tsis muaj hnub kuv los ua koj tus txiv. Koj xav tias koj tawv heev no los? Kuv xav pom saib koj yuav tawv npaum li cas na. Muaj ib hnub koj lub nyuag siab yuav tsum muag luav xwb los mas. Txhob npau suav kiag, yeej tsis muag rau koj kiag. Tus neeg yuav sau kuj sau mus, yuav nyeem kuj nyeem mus, tsis paub tias zaj no yuav kawg rau hnub twg. Nyob rau lub qab ntuj khwb no ua cas nkauj ntsuab thiaj hlub nraug nab, nkauj nog thiaj hlub nraug ntsuag, nkauj ntsum thiaj hlub nuj nplhaib, yog vim li cas na? Txhob hais li ko kiag, koj niam paub kev hlub tawm ntawm koj lub qhov ncauj los, es koj tseem yuav nrog tej neeg zoo li no nyob thiab los? Tsa tau tes los mas His Laj, txij hnub koj txwv kuv los txog rau hnub no, kuv muab txhua yam tso pov tseg tas tshaib plab kuv twb zoo. Nag hmo Txhiaj Xeeb cov qhev tuaj thov kuv mus hu nkauj, kuv twb teb hais tias tsis tuaj lawm, tiam sis kuv paub hais tias lub koom txoos no yog ua rau koj, kuv thiaj li lees tuaj vim kuv xav kom koj to taub tias kuv lub siab hlub koj. Koj puas to taub txoj kev sib hlub? Koj tseem qhia tshaj yam khoom lawv muag tom khw na, yam tom lawv muag ib zaug xwb na. Koj ua niam ntiav na, koj ntiav qas txhiab qas pua zaus khiav mus. Niam ntiav, niam ntiav, niam ntiav, niam ntiav, koj tsuas hais tib lo lus no xwb los? Kuv pab koj txaj muag hnov lo lus no, koj lo lus no koj hais ntau los lawm na. Vim kuv muaj lub siab hlub koj tiag, kuv yog niam ntiav, koj niam ho yog neeg dab tsi? Neeg loj leeb, neeg phem, neeg tub sab tub nyiag, niaj hnub zoo li no xwb puas yog? Ua txhua yam tsuav tau nyiaj xwb los? Txhob hais ntau, lam ua xws li neeg siab zoo los npog yus txoj neeg kev qias neeg xwb. Zaum no, txij hnub no mus, kuv yuav tsis tuaj tsuj koj lub nyuag tsev ib zaug ntxiv lawm. Nco ntsoov mog, xav kom koj tsis txhob tuaj thov kuv ntxiv lawm na. Kuv tsis tshuav koj nuj nqis lawm. Tsum kiag niam, tej no cia kuv mam ua xwb. Tsis tau nyab, lub teeb yuav los da plua tshauv tau li cas? Nyab yog lub teeb, niam yog lub teeb tsav loj. Tej hauj lwm no niam twb ua los lawm ntev, niam mus so ib chim nyab mam ua yom. No yog tias thaum ub nyab muaj qhev ua hauj lwm los txhua yam, ua koj ho xyaum ua hauj lwm los ntawm leej twg los? Los ntawm kuv tus nyab los. Nws hais tias kev ua hauj lwm ua rau yus tsev neeg vam meej thiaj tsis ntshaw luag lwm tus. Kuv niam. Ha, ib me ntsis niam mam rov los. Saib no saib yog dab tsi niam? Tsheb ntiav, tsheb ntiav, yog peb li los? Yog los mas kuv niam. Yog ti. Ha, dab tsi niam? Yog ti, los saib no seb lub tsheb no yog peb lub lawm os nyab. Txij li thaum koj los nrog peb nyob peb yeej muaj hmoo ua ntu zuj zus los lawm. Los me ntxawg, peb mus thov Vajtswv ua ke. Kuv tus me tub, muab yuam sij los seb. No niam. Ntxhais, nej puas nyob hauv tsev lawm? Os, niam tais Sav, zoo siab tos txais koj niam, muaj txwv dab tsi tuaj txog no? Kuv niam, tua kuv yeej tsam koj kuv cev khaub ncaws tsuas lawm, koj tab tom ua dab tsi ces ib ce yuav quas neeg luaj li na? Kuv tab tom ntxuav lauj kaub no niam. Lauj kaub, ntxuav lauj kaub ua tsi? Tij laug, thov caw zaum os. Tus tug niam xav zaum niag tsev no, niag tsev qias neeg tag npaum no na. Niam, koj tsis muaj caij yuav hais no rau kuv lub tsev. Hauv no tsis yog koj lub tsev na. Los tsis muaj puas tsawg hnub xwb kuv tus me ntxhais sis hais lus heev npaum rau niam yuav. Ua cas nws tsis yug los ua neeg ruam na niam? Koj qhov ncauj txhob hais lus. Kuv tsis yog neeg ruam, koj txwv kuv tsis tau na niam. Ntuj, ntuj, los nrog cov neeg ruam zoo li koj nyob mas ntshe muaj ib hnub mas kuv tus me ntxhais yog tu siab xwb, koj yeej tu siab xwb me ntxhais, muaj ib hnub. Thaum kuv nrog nej nyob, kuv tsuas tau txais txoj kev tu siab tas mus li xwb. Kuv tu siab heev vim kuv tsis paub txog txoj kev sib hlub. Tsim nyog kuv los nyob lub tsev no ntev ntev los lawm xwb, vim kuv tau txais kev sov siab los ntawm niam los. Kuv niam, hnub no Yau Tis hais lus txaus siab kawg nkaus li os. Yau Tis, ho caw niam zaum mas es mus nrhiav zaub nrhiav mov thiab nrhiav dej rau niam haus kom niam siab txias txias mas. Dej los kuv tsis qhia. Ua txiv tuaj thiab sav. Tuaj thiab los? Yog kawg, koj tuaj thiaj tau es kuv tuaj tsis tau ntag los? Tau kawg mas, kuv twb tuaj nyob ntev lawm. Koj kav tsij tuaj tuag siav pem no kom txaus ib chim koj mam kwv koj yawg txha los tsev. Nyob zoo sawv daws. Nyob zoo txiv. Thov kom ntsib kev kaj siab lug. Thov txim na, vim Thib Laj hais lus tsis saib tom ntej tom qab. Thov txim rau txiv na mog. Tsis ua cas li os txiv, peb tsis xav li cas rau cov laus. Puas yog na niam? Txiv me ntxhais, txiv pom koj nrog lawv nyob hauv lub tsev no, txiv kuj zoo siab kawg thiab. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau neb. Sawv los koj niam. Puas kheem me ntsis thiab na? Tsis kheev li os koj txiv, tus npawg tsis tu li os, tseg kuv tuag xwb os, tseg kuv tuag xwb. Txhob hais li mas koj niam, tshuav peb hnub xwb Melanie twb yuav rov tuaj xyuas wb lawm. Koj yuav tsum laj xwb xwb na, thiab kuv mam li mus nrhiav kws kho mob tuaj saib koj. Tsis txhob mus zoo dua, koj kav tsij mus nram khw xwb. Ua li kuv mam li mus nram nroog thiab mus coj kws kho mob tuaj saib koj. Koj tsis txhob mus rau kws kho mob, koj kav tsij mus coj kuv tus me ntxhais Rani tuaj xyuas kuv xwb. Nyob tsam kuv tus npawg tsis zoo ces kuv yeej nco kuv tus me ntxhais heev li. Hais koj mus coj kom tau nws tuaj xyuas kuv na. Thov koj mus coj kom tau nws tuaj xyuas kuv. Kom nws tuaj xyuas kuv, tag kis xwb kuv mam coj kom tau tuaj ntsib koj. Nws tsis pom kuv, kuv mam mus coj tuaj. Ua li mam sib ntsib dua. Es koj tuaj dab tsi no? Koj yog leej twg? Niam, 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 los xyuas no nws yog leej twg kuv tsis paub li. Me ntxhais noj qab nyob zoo pob. Txhob kov kuv cov plaub hau, tsam ib pliag kuv cov plaub hau ntxhov tag na. Koj yog leej twg? Me ntxhais, koj tsis nco qab kuv los? Thaum ub koj twb mus koj tij laug rooj tshoob ne. Kuv yog Nais Las ntag, Rani txiv ntag mas. Tub, sim neej no tseem muaj ib tug neeg paub tus neeg zoo koj thiab mas ntshe tuag vwm ntsuav xwb. Dab tsi no? Cov ntawd yog cov kab tsib coj tom teb los? Cov ntawd yog cov roj ntoo peb ua hauv tsev, cov ntawd cov txhuv nplaum tsw ha. Niam pog cuag koj nqa mus cia. Lub tsev no tsis muaj neeg noj cov niag qias neeg li ko, nqa rov qab mus zoo dua. Koj tuaj los kuv txiv? Txiv tuaj kawg mas, me ntxhais los cuag txiv saib. Ob hnub no ne noj qab nyob zoo pob me ntxhais? Nyob zoo kawg. Me ntxhais, txiv nqa me ntsis khoom tuaj pub, tab sis lawv hais tias tsis muaj neeg noj lawv tsis yuav. Txiv tuaj tes dawb tes nplej xwb kuj tsis zoo. Niam nco koj kawg nkaus na koj puas paub? Niam thiaj kom txiv tuaj ntsib koj thiab coj koj mus saib niam ob peb hnub. Me ntxhais puas yuav mus tau? Tau kawg mas kuv txiv, tos me ntsis tso. Zoo kawg me ntxhais, koj niam mas nco koj kawg nkaus li. Yog li koj mus puas yuav tau thiab na? Niam, kuv thov nrog txiv mus ob peb hnub mam rov qab los. Ntuj, cas pheej pais tais los tas li xwb os. Mus tsis txhob los zoo dua. Ua li cas no me ntxhais, muaj tus xwm dab tsi sim sim? Koj los ua nyab nyob hauv lub tsev no, cuag li koj los raug txim xwb na. Rov mus nrog txiv wb nyob los tau. Tsis mus txiv. Hnub ua tshoob, niam hais rau kuv hais tias kuv yog lawv neeg lawm, kuv yuav tsum nrog kuv tus txiv nyob, kuv tawm mus tsis tau. Txiv tus phooj ywg dag rau txiv xwb. Nws twb cog lus rau txiv hais tias nws yuav hlub koj, ua cas nws tseem yuav ua li ntawd rau koj thiab? Kailas, nws nyob qhov twg? Tsis yog txiv, txhob ua dab tsi rau txiv. Txiv yog yog neeg zoo, txiv yog tau hais tag lawm. Txiv, thov koj rov qab mus, kuv yuav nyob qhov no ntxiv, yuav mloog lawv lus. Thov txiv tsis txhob khaws tej lus no cia, tsis li ntawd kuv txiv yuav nyuaj siab rau kuv heev. Txiv tus me ntxhais, koj puas paub los tsis paub hais tias niaj hnub no koj niam muaj mob hnyav heev, nws xav ntsib koj txhua lub sij hawm xwb. Yog hais tias txiv rov qab mus tsev koj tsis nrog txiv mus, txiv yuav mus hais li cas rau koj niam thiab? Tsis yog txiv, thov txiv tsis txhob mus qhia rau niam, tsam niam yeej nyuaj siab. Hais rau niam kom niam noj tshuaj kom zoo. Txiv hais rau niam kuv yuav tuaj xyuas niam. Txiv yawg mus pem yaj sab lawm, thaum twg txiv yawg rov qab los, kuv mam kom txiv yawg xa kuv tuaj xyuas niam. Txhob quaj me ntxhais, txiv hlub me ntxhais kawg. Txhob quaj, ntsiag mas, txhob quaj lawm, txiv mus lawm mas, txiv mus. Nej tuaj dab tsi coob npaum no? Nej tuaj dab tsi? Ua li los nej tuaj yuav coob ua luaj li. Koj niam, koj niam, koj niam, koj niam. Ua cas yuav ua zoo li no? Ua cas koj ncaim kuv mus koj tsis qhia kuv, koj tsis tos kom kuv los txog rau hauv lub neej? Txhua lub sij hawm koj yuav mus qhov twg, koj yuav tsum thov kuv kom kam tso koj mam li mus. Ua cas zaum no koj tsis qhia kuv? Kuv xav taug kev tsuav los hais tias yuav los dag li cas thiaj zoo, hais tias koj tus me ntxhais tsis kam tuaj xyuas koj. Ua cas kuv thiaj tsis paub? Tsis paub tias ua cas koj paub ua ntej tsis tas qhia. Koj tu siab nrho rau tus me ntxhais puas yog? Es koj thiaj li ua siab tso lub ntiaj teb no tseg me koj niam, es koj thiaj yuav mus cuag Yawm Saub lawm saum qaum ntuj puas yog? Me koj niam, yog thaum twg koj mus cuag Yawm Saub, koj nco ntsoov yuav thov Yawm Saub hais tias nqe ib, thov kom tsis txhob muaj dua me ntxhais lawm. Nqe ob, yog muaj no thov kom nws lub neej nyob kaj siab lug xwb. Me Zaj Lis niam, Yawm Saub tab tom rau txim rau ib tug me ntxhais. Kuv txiv a, sawv los noj tshuaj tso. Tshuaj na. Dej. Koj niam puas tau los tsev os me nyab? Tsis tau. Lam Yej ne? Nws tawm mus hauj lwm sab nraud thaum ntxov lawm kuv txiv. Thoob qab ntuj no, nws yuav mus nrhiav qhov twg thiaj tau thiab? Tus poj niam uas zoo li tus qub na, tab nws ua txhaum npaum li cas los tus poj niam tseem npog tas zog. Kuv paub txhua tsav txhua yam zoo. Cov neeg hauv tsev no ua phem li cas rau koj, koj txom nyem npaum li cas, koj yeej tsis tau hais li cas rau kuv li. Kuv yog tus txhaum uas tau coj koj los. Me nyab, thov zam txim rau txiv na. Ua cas hais li ntawd na txiv? Tsis muaj leej twg muaj hmoo npaum li kuv, ua tau tus txiv yawg hlub kuv npaum li tus txiv. Tsis yog me nyab, tus poj niam tau kev sib hlub los ntawm tus txiv, tsis yog los ntawm txiv yawg nawb mog. Thov zam txim rau txiv nawb mog. Tsis yog txiv, txiv txhob xav no ntau, txiv twb tsis xis nyob, txiv yuav tsum tau so kom txaus na. Thov kom Yawm Saub hloov tus me nyab no lub neej kom kaj siab lug. Kuv ntsia tsis taus tus me nyab no txoj kev txom nyem li lawm os. Ua cas yuav qeeb siab ua luaj na? No koj puas nqa nyiaj tuaj thiab? Yeej nco ntsoov nqa xwb mas. Npaj pes tsawg? 40,000 na. Ua zoo kawg na. Hnub no ib mus si qhov twg ne yom? Ib mus ua si nram npoo npe, yuav mus ua si nrad na. Taxi. Qhib koj lub qhov rooj seb. Kiag kiag lawm hauv. Kiag kiag lawm. Nej mus dab tsi na? Vicky, koj sav, nej tseem mus dab tsi? Tus ntawd yog leej twg na? Koj yog leej twg koj hais kuv li ntawd? Koj tsis paub kuv los? Koj nej mus rau dab tsi na? Koj yuav coj kuv tus niam hluas no mus tua dab tsi? Koj tseem yuav coj kuv tus niam hluas no mus thiab tsis tau kiag li na, niag tsov tom no na. Kuv sim ua kom koj txha twb tawg seb, koj yeej tsis mus na, koj tseem dag kuv niam hluas, coj kuv niam hluas cov nyiaj khiav thiab los yog kuv sim ua kom koj txha twb tawg seb. Tsov tom no, kuv sim ua kom koj txha twb tawg kiag tam sim no niag vaj los seb. Koj tsis los ntxiv na. Tsov tom no. Koj ua tus dab tsi li no? Hu tias yog txiv paub mas txiv tsis tseg koj hlo li na. Ruam, tej xwm tsis tsim nyog no tsuas yog ua rhuav niam txiv ntsej muag xwb. Koj xav tias koj ua yog no los? Kuv tsis tau rhuav nej ntsej muag, kuv thiab nws wb sib nyiam na, wb muaj cai yuav sib yuav. Txiv, txiv, tau me ntsis, thov zam txiv rau nws, nws tsis paub na. Mus, mus, mus. Cas ntxim ntxub ua luaj li. Ua siab txiv me ntsis mas txiv. Vicky, ua cas koj yuav tsis xyuam xim li na? Koj paub koj yog niam thiab txiv peb lub qhov muag, yog koj mus ua tej yam tsis zoo, niam thiab txiv peb yuav ua li cas? Tsis muaj dab tsi tshwm sim kiag. Kuv tsis yog neeg yaj sab, kuv yog neeg paub ntaub paub ntawv thiab kuv muaj kev sib hlub zoo. Ua li cas los ywj kuv. Koj leej twg ho hais li ko rau kuv? Vicky, xav nyob ib leeg tawm mus, khiav, khiav mus. Nyob zoo koj txiv. Kuv txiv a, hnub no cas yuav nquag ua luaj, yuav sawv ntxov ua luaj li na. Tus neeg tau zoo pw na, tsam no yeej tsis tau sawv li ntag hos. Muaj dab tsi na txiv? Yeej tsis muaj tus qab ntxhiab dab tsi li. Nej tab tom vwm ntsuav txog lub neej quav dev tam sim no, tsis paub tias yuav muaj dab tsi tshwm sim kiag li. Tuag los tsum mas koj txiv, tsis txhob quav ntsej txog kiag. Kuv tab tom mob taub hau na, nag hmo kuv twv txiaj poob lawm ob lab. Mob taub hau vim kev poob nyiaj xwb, koj puas paub tias lub tsev no twb yuav piam sij mus? Nag hmo Vicky twb yuav tawm nrog hluas nraug mus. Os, xwm li no xwb. Kuv to taub txog tej no mas, nkawd sib nyiam, nkawd sib paub, ces kuj ua tshoob rau nkawd xwb, tsis li ces nkawd kuj ho mus sib yuav nkawd xwb. Ob ntuj, no yog lwm tus neeg sav. Yuav ua li no yuav tsum paub txaj muag ua ntej tso mas. Koj tsuas muaj vwm vwm nrog txoj kev lom zem no xwb, txog txhua yam, tsis nco txog me nyuam, thiab tsis paub tias koj tus kheej koj yog kuv poj niam kiag li. Yog, yog, kuv xav hais tias kuv yog koj poj niam los yeej tsis muaj neeg txiav tau, ho hais ntawm cov me nyuam los kuv kuj yog lawv niam thiab na, lawv ua li cas tsis tas yuav los qhia kuv na. Kuv yuav muab koj ntiab tawm kiag hauv lub tsev no tam sim no mus kiag ntag. Kuj muaj cai nyob lub tsev no ib yam li koj. Hais rau koj paub tias lub neej no kuv muaj ib nrab nyob hauv, koj tsis txhob twv kuv, tsis txhob phem rau kuv kiag na. Kuv yeej tsis tso koj yooj yim kiag na. Kuv paub kev mus hais kom tau kuv feem rov los rau kuv, kuv yeej tsis ntshai thiab txuag lub niag ntsej muag ntawm koj kiag li na, hais rau koj paub. Tsum kiag kuv txiv. Kuv txiv, koj yuav siv koj lub me zog noj mis no ntaus kuv niam. Yog kuv tsis nyob ntawm no, kuv niam hniav kuv vaib xwb. Kuv txiv, txiv, koj ua li cas? Ua cas? Txiv, koj pw, kuv mus hu kws tshuaj tuaj tso, koj pw na. Tsis mus los tau, tsis tas mus raws kws tshuaj tuaj li. Koj kav tsij mus raws los yawg tuaj faib lub neej no xwb os me nyab. Thov kom koj muaj txoj sia nyob xwb. Txawm kws kho mob ua rau kuv txoj sia nyob ntev dhawv mus ib txhis los kuv yeej tsis xav nyob li lawm na. Tsis txhob hais li ko txiv, kuv yuav thov ntuj kom koj zoo xwb, ntuj yeej pub koj zoo xwb txiv. Rani, koj kav tsij khiav mus kom deb tam sim no na. Tsum kiag thiab laj. Ua li cas koj txiv, ua li cas, ua li cas, ua li cas? Txiv! Kav tsij khiav mus. Tsis yog niam, no yog kuv lub tsev, yuav kom kuv mus qhov twg? Qhov twg los mus, koj twb los kuv tus txiv tuag lawm, tsis txhob hais ntau ntau. Tsis yog niam, kuv tsuas thov ntuj kom txiv zoo sai sai xwb. Koj kav tsij mus tuag lwm qhov, tsis txhob los tuag kuv lub tsev, mus tam sim no. Los Yeb, kuv yog koj tus poj niam, thov tsis txhob ntiab kuv tawm ntawm koj lub tsev no mus. Peb twb ua siab ntev nrog txiv yug koj los txog tav no, hnub no txiv tuag lawm, leej twg yuav xav yuav koj no na? Thov, koj tsis tawm mus, tawm mus zoo zoo na, yog koj tsis tawm mus kuv yuav qhia rau luag teb luag chaw tias koj yog ib tug neeg tsis zoo. Tawm mus sai sai tam sim no. Tsis txhob hais li ntawd, yog liam kuv tsis zoo li ntawd kuv yuav muaj ntsej muag qhov twg mus fim kuv txiv? Koj cia li tawm mus tam sim no na. Tau kawg mas, kuv tawm mus lawm. Thov lub ntuj foom koob hmoov rau nej, kom nej tau txoj kev noj qab nyob zoo ntxiv mus lawm yav tom ntej. Niam ho ntiab tis nyab tawm ntawm lub tsev no mus lawm. No yog kuv lub tsev, kuv xav kom tus twg nyob los tau, kuv xav ntiab tus twg tawm los tau na. Vim niam tib lo lus no xwb ntag, thiaj ua rau txiv tso lub ntiaj teb no tseg. Yog kuv txiv tseem nyob, yeej tsis muaj neeg ntiab tau kuv tis nyab no tawm kiag no niam na. Nyab tis nyab hais txog mas twb tsis xav mloog kiag, twb tsis paub tias niag poj dab no muaj mob phem no los ua cas koj txiv thiaj coj nws los tsev. Koj sim ntsia seb, kuv yuav kom Las Yej muab nws nrauj tso na, mam nrhiav dua ib tug nyab txawj ntse rau nws yeej tsis lig na. Niam hais lo me lus sib nrauj no tau yooj yim kawg li. Niam ho xav seb, niam kuj yog poj niam ib yam, yog txiv mus coj ib tug niam yau rau no ne, niam ho yuav xav li cas thiab? Yau Tim, koj ncauj ntau dhau heev lawm, koj kav tsij tawm mus tam sim no. Kuv yeej yuav mus ntag, tab sis niam nco ntsoov tias lub ntiaj teb no txawj tig. Hnub no niam xav tias niam yog neeg nplua nuj, tiam sis muaj ib hnub niam yuav tsis muaj dab tsi puaj cev kiag. Lub tsev pheeb suab niam yuav tsis muaj nrog luag nyob. Niam tseem txom nyem tshaj kuv tis nyab thiab. Kuv txiv a. Me ntxhais rov los xyuas txiv los? Txiv nce qhov rooj ntsoov tos koj los lawm ntau hnub, koj niam tos tsis tau koj. Kuv niam. Koj yuav fuas mus ntsib leej twg me ntxhais? Koj tsis hnov xov kiag los me ntxhais? Koj niam twb tso peb tseg lawm mas Luam Nis. Tsis yog, tsis yog. Kuv niam, kuv niam tsis tsim nyog yuav tso kuv tseg li no. Cas kuv niam yuav tso kuv tseg ua ntsuag? Kuv txiv, kuv txiv, kuv txiv. Me ntxhais, me ntxhais tuaj ib leeg xwb puas yog? Tsis muaj leej twg nrog me ntxhais tuaj li puas yog, Luam Nis? Tsis muaj leej twg txiv. Koj tus phooj ywg uas hlub kuv ntawd tau ncaim ntiaj teb no mus lawm. Ua li lawm ne? Lawv tau ntiab kuv tawm hauv tsev los lawm. Tsis tau, ua li no tsis tau, yuav tsis tau ib zaug. Yuav tsis pub leej twg los rhuav tshem kuv tus me ntxhais lub neej yooj yim npaum li no na. Kuv yuav tsis tau. Me ntxhais txoj moo nyaj yuav tsis phem dhau qhov uas txiv yuav pab tsis tau ntawd. Txiv yuav tsis kam kom leej twg los rhuav tshem kuv tus me ntxhais lub neej zoo li ntawd. Txiv, txiv yuav mus cuag cov yug neeg ntawd. Tsis mus na txiv, kuv tsis pub txiv mus rau lawv cem thuam, rau qhov cov niag neeg tom lub siab tawv pom pom seb. Txiv xav kom koj tau lub neej zoo npog me ntxhais, tab kom txiv mus pem kom av qawj qe no txiv muaj peev xwm yuav ua kom tau na. Vim txiv tsis xav pub kom me ntxhais lub neej piam sij. Txiv thiaj hais txiav plhuav hais tias txiv tsis xav pom tus me ntxhais lub neej zoo li no, txiv mus tam sim no lawm. Nyob zoo niam pog cuag. Hnub no cas caj dab poob tas li kos laj. Kuv hauj lwm tseem tsis tau tiav. Xav hais tias muab Rani qhuas dhau ces txhua yam yuav tiav, tab sis tseem tshuav hnyav tshaj qhov qub thiab. Kuv tus me ntxhais Rani ua li cas txhaum rau nej es nej thiaj li muab nws ntiab tawm lub tsev no mus li? Ntawd yog kuv hauj lwm. Thov saib mus lub ntuj thiab mog niam pog cuag. Tos me Rani rov qab los nrog nej nyob hauv lub tsev no. Koj yuav ua li cas rau Rani los tau, tab sis thov txhob cia nws tawm ntawm lub tsev no mus. Ib tug ntxhais twg yog hla niam txiv lub taw rooj lawm, niam txiv txawm yuav hlub thiab tshua npaum twg los lawv yeej coj tsis tau rov qab mus ib zaug li lawm mog. Koj tus ntxhais los ib yam nkaus thiab mog. Txhob muab koj tus ntxhais los piv rau kuv tus ntxhais lub tsev no. Mloog thiab nco kom zoo tias Rani nyob tsis tau hauv lub tsev no li lawm nawb mog. Txhob rawm hais li ko mog niam pog cuag. Cia nws nyob tom chav noj hmo xwb los yeej tau. Txawm yuav txom nyem me ntsis los nyaj nws yuav ua siab ntev tau thiab na. Ntxhais, koj tsuas siv cov lus no rau koj tus phooj ywg, xav ntxias muab koj tus ntxhais rau nws. Koj tus phooj ywg kuj ua txhaum, nws tsis nyob qab ntuj no lawm. Thaum kuv tseem muaj txoj sia nyob, koj tus ntxhais yuav txhob npau suav yuav tau rov qab los nyob lub tsev no lawm na. Kuv yeej yuav tsis kam cia nws rov los kiag li na. Koj kav tsij coj koj tus ntxhais rov mus. Txiv Sav, koj tuaj los? Cas txog tav no mam pom koj tuaj xyuas kuv? Tsis yog muaj xwm dab tsi tsis zoo rau peb tsev neeg los?